وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صل على محمد أشرف بدر بالكون أشرف يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوض يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وامتغ من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بعمل النبي تولى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الله
السلام عليك زين
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطبع عليها علما وبسط لهم من بعض المنة ما جرى في أقداره القسمة. أرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده يا رحمن. تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب
من نشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. وما أجل هذا المنزل الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا القوم الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعنترت بوجودها أكناف الوجود، وطرد البرد العوالم بتراس التكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحق بعلم قدسه الواسع تجلي القضاء بالنشار فضلي في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابع فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرور قد توغلى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لا حسن العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رفعت من شؤون وكمالا. وسبحان الذي أبرد من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان، ويحار بتعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان
عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها من الصدور من الإيمان قواعد وتلوم على اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمر بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في عظمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات ووسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرد بها بخلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن خدمة الله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبي نور سر تعلقي به وحبه ويختم بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين رزقوا صوت المجد بغربه فتبينوا إلى الأشراف الأصلي بيودي وحبه ما عدت الأكوان بنشر ذكرى وابتسيم الله صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من بارك اليوم الزينان قصدي
Okay.
آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المدلك الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاو لوصف الكمال المدلك والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضامة إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داء التعلق بهذه الهزة الكريمة ولائج التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. الله صل وسلم واشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للكلم أن يخط ما حركته فيه العنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل، وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس، وتتنزه في هدائكه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية، اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام، حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر شهر بعد شهر من حمله، وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. الله صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين. الله أعطاك الجمال الله الجمال أعطاك الجمال يا شمس الكمال يا نور العين حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نورك الضاء طريق الأرواح نورك الضاء طريق الأرواح كالضاحك بضراء إلى الحرمين حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور
يا الله يا بديع بلغنا جميع حضرة الشفيع خير الثقلين حبيبي محمد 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 خير المرسلين مصطفى مصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين يا خير موتي أوصل صلاتي يا خير موتي أوصل صلاتي لسر الذاتي نور الكونين حبيبي محمد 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 خير المرسلين مصطفى الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب الظهور إشراق هذا السرج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائلة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الوجود الإله على عهد الوجود تثج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعي سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة
من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله التعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون وابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنسان وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فطربوا يملأ المثاني ما زال اليوم ذي غرا، واستضيع بجمال المقام بالحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر، ليس له بعد حيث دين عطاء جمع الفخر المؤبد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من يا ربي كل عبد جل صور العد حمانا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول
مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نهج سبيل كي نسعد ونرشد رب بلغنا بجاهي في جواري خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدل عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السن واللفظ المحتوي على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائش الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت بوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخرجت على نجم السهاب عنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده علم من وقوعه مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم
فحسن مني أن أمسك عدة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقدير فعلي أفضل الصلاة والتسليم. الله صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد رب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هو النور يهدي الحائرين وضياؤه في الحسر ظل المرسلين لواؤه. تلقى من الغيب المجرد حكمتان بها أمطرت في الخافقين سماؤه. بها أمطرت في الخافقين سماؤه. هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحسن ذي المرسلين لواؤه. هو ظاهر الهاقي باللطائف تخبر أن المجد والشأوه. فلله ما للعين من مشهد ابتلاء يعز على أهل الحجاب ابتلاؤه. يعز على أهل الحجاب ابتلاؤه. هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحسر ذي المرسلين لواؤه. تلقى من الغيب مجرد حكمتان بقيد سماؤه. بها أمطرت في بقيد سماؤه. أي نازلا عني ومسكنه الحشاء أجب من ملك لا النواحي نداؤه. أجب من تولاه الهوى في كواظفي فؤادي ما يهوى الهوى ويشاؤه. فؤادي ما يهوى الهوى ويشاؤه. هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحسن ذي المرسلين لواؤه. تلقى من الغيب مجرد حكمتان بأمطرت في الخافقين سماؤه. بمذهب في الخافقين سماؤه. وبل عليا ما يروم من
اللقاء بأشرف عبد الجول قصدي لقاؤه عليه صلاة الله ما هب في صبا وما قرب الحديث فطاب حلاؤه وما قرب الحديث فطاب حلاؤه والنور يهدي الحق سلينا لواءه خلق من الغيب مزود حكمة بقين سماؤه بها القمر بالخاء بقين سماؤه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت ودين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولما ندم الفكر من دلائل الأوصاف المحمدية وقوده توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وهامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن الكرب ومدهر قاسم إمدادك في عبادك وساك كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين على العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل هدرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا يا رب يا الله وأن تبلغنا يا رب يا الله من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم إنا لنا عطماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران
والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وأم ببركاته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وآدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين الظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أفضل ذكر لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، سيدنا محمد رسول الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه اللهم وسلم، صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم، سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العظيم، يا الله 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 يا الله
صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي في صدور الناس من الجنة والناس. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واوصل واهدي وبلغ وتقبل ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويسل أنمي المرسلين وآل كل وصحاب القرابة وتابعين وتابع التابعين ومن تابعهم من إحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسنة الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزبرك وإحسانك إلى روح من كانت الكرة هاهنا باسمي وتولانا ذلك من أجلي ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا روحي حجي محمد مسلم من حجي محمد حجة ميسرة بنت حجي حليد مرلنا بنت حجي محمد مسلم أمينة بنت حجي بكري بن حجي أحمد حجة سمسية بنت ينتم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم وسيما دخلهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل فداء لهم من النار وبكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وبراءة لهم من النار وشراء لهم من النار وسلامة لهم من النار. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أدخلهم الجنة بغير حساب بشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Mohon dibacakan surat Al-Fatihah dengan niat kesembuhan atas nama Hadariyah binti Imok. Mudah-mudahan kepada beliaunya
diberikan kesembuhan, diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi bismi surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. حضرة المكرمين para habaib wa syaraif min dzurriyyati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus kepada Al-Habib Alwi bin Abdul Qadir bil Faqih, dan juga para habaib-habaib yang lain dimanapun beliau-beliaunya berada. Ada Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, ada Habib yang lain ulun kada tahu ngaran sidin. Kita doakan mudah-mudahan seluruh para habaib dipanjangkan umur, disehatkan badannya, dimurahkan rezekinya, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dan mudah-mudahan kita senantiasa istiqamah mencintai zuriat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena inilah jalan kita untuk menuju datuknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan jalan mencintai anak turunan anak zuriat beliau. Mudah-mudahan kita senantiasa istiqamah di dalam mahabbah kepada beliau-beliaunya. Amin Allahumma amin. Kemudian pula yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama dimanapun beliau-beliaunya berada. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, disehatkan badannya, dimurahkan rezekinya, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari berbagai macam hal-hal yang tidak kita inginkan. Amin Allahumma amin. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati para tokoh-tokoh masyarakat, para tatuha kampung, RT di lingkungan Majelis Ta'lim At-Taqwim, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, para jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik, nikmat dan hidayahnya kepada kita, sehingga Allah kumpulkan kita pada malam hari ini di dalam rahmatnya. Bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, membesarkan, memuliakan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat berkumpulnya kita ini menjadi hujah, menjadi modal kita untuk bertemu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di dalam surganya nanti. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu, salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, tabi'in, para umatnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, atas nama keluarga besar Majelis Ta'lim At-Taqwim mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya atas kedatangan Al-Habib Alwi bin Abdul Qadir bil Faqih yang pada saat ini sudi kiranya untuk meluangkan waktu berhadir di tengah-tengah kita untuk mengisi tausiah pada kesempatan majelis malam hari ini. Dan kita semua mudah-mudahan dapat mengambil hikmah intisari daripada apa yang beliau sampaikan, dan insyaallah
kita akan dapat mengamalkannya di dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Amin, Allahumma amin. Ampun maaf Bib, jika ada di dalam sambutan kami hal-hal yang tidak berkenan, yang tidak nyaman di hati pian, mohon ampun dan maaf atas nama pribadi dan juga atas nama keluarga besar Majelis Ta'lim At-Taqwim jika di dalam penyambutan kami kurang pantas dan kurang baik. Mudah-mudahan nantinya kita akan senantiasa mendatangkan para habaib-habaib yang lain untuk senantiasa memberikan tausiah sirahani kepada majelis kita, jamaah kita pada kesempatan-kesempatan yang lain. Kemudian daripada itu kita tidak berpanjang lebar, jam 10:05. Kemudian kita serahkan nanti waktu kepada Al-Habib untuk menyampaikan tausiah pada kesempatan malam hari ini. Ya mungkin jam 10:30 ya. Ya mudah-mudahan nantinya kita dapat mendengarkan, menyimak dan mengambil intisari pada apa yang beliau sampaikan. Al-waqtu falyatafaddal syukura. Waktu kami persilakan dengan hormat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin aslil jamal wa manba'il kamal wa mustawda'il jalal wa ala alihi wa ashabihi khairi suhbin wa al. Segenap para alim ulama, para tokoh masyarakat, wabil khusus yang saya muliakan para habaib yang hadir di majlis yang mulia ini, dan para guru alim ulama, terkhusus bagi guru kita bersama Guru Haji Muhammad Hadri Jam'ani. Mata'anallah bituli hayatih. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berikan umur panjang kepada beliau, diberikan kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, agar senantiasa dapat membimbing kita semua. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, diberikan kenikmatan, diberikan taufik, diberikan hidayah sama Allah, sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini, di malam yang mulia, memuliakan makhluk yang paling mulia, yaitu Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkumpul untuk memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam, menyebut akan samail, membaca samail baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang insya Allah perkumpulan ini adalah perkumpulan yang mendatangkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, membuahkan rahmat Allah, membuahkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Inilah perkumpulan yang dikatakan perkumpulan yang amat mulia, bahkan dikatakan perkumpulan yang paling afdol yang ada di muka bumi ini. Dikatakan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, masih kama majma'al maulid yujallil qurub. Tidak ada suatu majlis, suatu perkumpulan yang lebih afdol, yang lebih utama seperti majlis maulid. Kenapa? Yujallil qurub. Karena majlis maulid ini menghilangkan kesusahan, menghilangkan kesumpekan, menghilangkan keresahan. Saya mau tanya sama Pian tadi. Pian ketika mahalul qiyam, saya mau tanya, kira-kira ada yang sumpek atau tidak? Tidak ada. Lupa, terhipnotis ketika memuji baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khusyuk. Saya mau tanya, tadi pas lagi mahlul qiyam ada yang ingat utang? Tidak ada. Lupa meskipun utangnya banyak. Subhanallah. Ketika memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam, hati tenang, hati tentram, semuanya lupa, kesumpekan, segala sesuatu yang bikin sumpek, bikin resah hilang ketika memuji baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi zaman sekarang ini hadirin, mau cari khusyuk itu sulit. Mau cari khusyuk itu sulit atau tidak? Sulit. Orang mau sholat sekarang sulit khusyuk.
Kadang sampai takbirnya diulang-ulang, ya atau tidak? Allahu Akbar. Saking kepengen dapat khusyuk, diulang sampai 5 kali. Nah, cuman zaman sekarang ini memang bikin sumpek, bikin sulit untuk khusyuk. Kalau pian tidak percaya, pian coba lihat di masjid-masjid. Sekarang banyak lampu-lampu, ya atau tidak? Kadang ada tulisan selamat datang di masjid apa seumpamanya, Masjid Baitur Rahman seumpamanya ya. Pian sudah datang ke masjid, sholat Allahu Akbar, diulang sampai 5 kali Allahu Akbar. Lihat tulisan kadang hatinya baca. Dibaca atau tidak? Dibaca kadang sulit. Karena manusianya memang sudah zamannya ini sekarang. Bahkan sholat berjamaah kadang maaf, kadang ada yang baca cap merek sarung temennya Wadimor, sampingnya lagi Atlas. Ada atau tidak? Memang karena sulit untuk cari khusyuk. Banyak sesuatu yang buat kita ini sulit untuk khusyuk. Kadang tidak ada lampu di masjid, tidak ada sarungnya semuanya polos semua. Kadang ada ukiran di masjid seumpamanya, dilihat, bagusnya ukiran ini. Banyak hal yang buat kita lalai di situ, ya atau tidak? Tapi subhanallah, ketika memuji Nabi Muhammad SAW khusyuk, ya atau tidak? Hilang, sumpek, resah hilang. Kenapa? Karena yang dipuji adalah makhluk yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan cuma khusyuk sekarang, cari ikhlas sulit hadirin. Cari orang ikhlas itu sulit. Ya atau tidak? Akui saja, sulit. Kalau pian tidak percaya, pian coba buat acara. Undang tetangga semua, kumpulkan semua tetangga, buat acara baca maulid, rotib, zikir. Habis itu tutup, suruh pulang. Tidak usah dikasih wadai, tidak usah dikasih minum, suruh pulang. Saya yakin tolak-toleh jamaahnya. Ini mana kok tidak ada? Kenapa tidak ikhlas? Mana kok tidak ada wadai, tidak ada kopi? Sulit hadirin cari ikhlas. Tapi subhanallah, maulid kadang tidak mikir ke itu. Tidak memikirkan sesuatu tentang makanan ataupun apapun. Bahkan di Hadramut, di Tarim, kadang peringatan maulid itu kan memang sudah terjadwal. Itu kadang dari pagi sampai agak siang. Pian tahu suguhannya apa? Bukan wadai kopi seperti ini, bukan hadirin. Tahu pian apa? Kopi cangkir kecil. Dari pagi sampai siang. Kenapa? Karena memang mereka hatinya memang ikhlas ingin memuji Nabi Muhammad SAW. Jadi penting majlis itu jangan ngelihat suguhannya. Kayak barusan guru ini bilang minta maaf gini sambutan. Oh tidak ada. Kita kumpul di sini untuk memuji Nabi Muhammad SAW dengan harapan kelak berkumpul dengan Rasul SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Karena janji Nabi Muhammad SAW. Rasulullah memang mengatakan, seseorang yang kelak akan paling dekat bersamaku adalah orang yang paling banyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Dikatakan oleh Rasul SAW, akrabukum minni manzilatan yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Kata Rasul SAW, yang paling dekat di antara kalian kelak di yaumil qiyamah, di hari kiamat kelak, di akhirat nanti, yang paling dekat di antara kalian dengan kedudukanku, maksudnya dekat bisa dengan Nabi Muhammad SAW, aktsarukum alayya salat. Seseorang yang paling banyak di antara kalian membaca salawat kepada Rasul SAW. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini resep. Resep kalau kita ingin dekat dengan Nabi, perbanyak salawat. Rasulullah sendiri yang mengatakan, manusia yang lisannya tidak pernah berbohong, yang sudah pasti. Cuman ada hadis lain lagi. Rasulullah juga mengatakan, kalau kita ingin dekat dengan Nabi Muhammad kelak, Rasulullah juga ngasih resep. Apa resepnya? Akrabukum minni manzilatan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqah. Kata Rasul SAW, kelak yang paling dekat di antara kalian bersamaku, ahasinukum akhlaqah, yang paling bagus akhlak kalian, yang akhlaknya bagus. Nah, ini resep sama atau tidak? Saya mau tanya sama pian. Sama kan? Yang paling dekat dengan Rasulullah. Cuman caranya beda, iya atau tidak? Yang satu mengatakan apa tadi?
Aktsarukum alayya sholatan, yang paling banyak di antara kalian membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua apa? Yang paling baik akhlaknya, yang akhlaknya memiliki akhlak yang baik. Ini yang satu ke kanan, yang satu ke kiri. Ini namanya kalau di ilmu mustalahul hadis, ini namanya hadis muttarib. Ada ittirab di situ. Gimana pendapatnya ulama? Ulama berpendapat dilihat dulu. Ini hadis yang mana yang sahih, yang mana yang tidak sahih. Kemudian dilihat kalau memang sama-sama sahih, dilihat mana yang paling kuat. Kalau bisa digabung maka digabung. Nah, guru kami Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau mengatakan yumkin ayyujma baina haditsain. Kata Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, ini dua hadis bisa digabung. Apa maknanya? Orang yang hobi solawat, hobi memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya mulia. Paham ya? Kenapa kok mulia akhlaknya? Karena orang kalau terus-terusan membaca solawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, pasti mahabbah, pasti timbul rasa cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah cinta kepada Rasulullah, pasti ingin mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke masjid dengan kaki kanan, dipakai akhlaknya, dipakai sunnahnya. Kenapa? Karena cinta. Kata ulama apa? La tadda'i fa inna sidq luh alaim. Jangan ngaku-ngaku. Fa inna sidq luh alaim, karena orang yang sungguh-sungguh itu memiliki tanda. Kalau kita cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, pasti ada rasa di hati kita ingin mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Muhammad. Oleh karenanya orang kalau sudah hobi sholawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, insyaallah semakin hari terus menerus akhlaknya tambah mulia, fa insyaallah kelak bersama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hukum sholawat. Karena waktunya sedikit, tidak bisa panjang kan? Jadi hukum sholawat sedikit aja. Hukum sholawat ini hadirin, ada yang mengatakan wajib seumur hidup satu kali. Banyak pendapat ya, pendapat banyak. Ada yang mengatakan wajibnya hukum sholawat, memuji Rasul, membaca sholawat kepada Nabi, hukumnya ada yang mengatakan seumur hidup wajib sekali. Ada ulama yang berpendapat seperti itu. Apa dalilnya? Dalilnya adalah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Shollu ini fi'il amr, perintah. Nah, ulama berpendapat ini wajib hukumnya. Seseorang harus pernah membaca sholawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sekalipun seumur hidup satu kali. Tidak boleh sampai tidak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena Allah yang memerintah. Cuman imam kita, Al-Imam Syafi'i, imam madhab kita, insya Allah Syafi'i semua, iya atau tidak? Karena kita di Indonesia ini kebanyakan imam Syafi'i. Imam Syafi'i berpendapat apa? Tidak. Wajib sholawat bukan hanya seumur hidup satu kali, tapi berapa kali? Sehari 5 kali. Minim, ini wajib, ini harus baca sholawat sehari 5 kali. Saya mau tanya, di mana ini 5 kali? Di sholat hadirin. Sholatnya kita ini wajib baca sholawat. Duduknya kita seperti ini, sunnah. Makanya kita ini jangan cuman kadang ya maaf kalau di Jawa ini saya tidak tahu di sini. Kalau di Jawa maaf kadang majelis ada besar banyak pemudanya sih, tapi pulang majelis pacaran nanti. Pulang majelis pacaran, ketemuan sama perempuan. Ada kejadian ini, kejadian nyata. Datang majelis bareng binian, ke majelis nanti pulang bareng pacaran, pulang tengah malam. Kadang janjian dulu habis majelis, ketemuan yuk, ketemuan di mana? Di kuburan Cina. Jam 2 malam. Akhirnya pulang ke rumahnya tengah malam, tidur. Subuhnya hilang hadirin. Padahal sholawat yang subuh itu loh, wajib subuhnya jam 8 pagi. Khawatir majelis sampai tengah malam, lupa sama sholawat yang wajib yang ada di sholat subuh.
Makanya sholawat itu ketika sholat subuh ini wajib. Artinya apa? Jaga yang wajib, kemudian kita tambah lagi dengan hadir majlis sholawat. Insya Allah tambah dekat kepada Nabi Muhammad SAW. Ada pula yang berpendapat hukum sholawat ini wajib ketika membaca doa. Makanya kita kan diajarkan oleh kakek-kakek kita kalau memulai doa dengan apa? Sholawat. Ditutup dengan sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim, ya kan? Kemudian ditutup wassallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Kenapa? Karena dengan sholawat tersebut yang insya Allah kalau kita baca ketika kita membaca doa, insya Allah doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada pula yang berpendapat sholawat wajib di setiap majelis. Kita berkumpul kapanpun, dimanapun, harus di situ ada sholawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapatnya ulama. Banyak pendapat. Yang penting kita yang hobi membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kadang majlis apapun, majlis tahlil yang mungkin di situ tidak dibaca sholawat, mungkin ya, tapi biasanya baca sih. Tetap ada baca. Ataupun majlis yang lainnya mungkin ketika duduk ataupun musyawarah dianjurkan ketika mau nutup untuk membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita diajarkan oleh kakek-kakek kita ketika mau ditutup itu majlis harus baca sholawat. Makanya ditutup Allahumma shalli Muhammad. Biasanya seperti itu, iya atau tidak? Kalau di Jawa mesti seperti itu, ditutup dengan sholawat Allahumma shalli Muhammad, semuanya jawab Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi, baru pulang. Nah, pian seperti itu hadirin. Kumpul dimanapun juga baca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena orang yang banyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad pasti akan dekat dengan Rasul SAW. Siapa yang tidak kepengen dekat dengan Nabi? Siapa yang tidak kepengen dekat dengan Rasul SAW? Sholawat itu bisa menumbuhkan mahabbah yang luar biasa kepada Nabi Muhammad SAW. Bahkan Rasul SAW mengatakan apa? Tidak sempurna iman kita kalau kita tidak cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak sempurna iman salah satu di antara kalian hatta akuna ahabba ilaih, sehingga menjadikan diriku lebih dicintainya melebihi kecintaan terhadap orang tuanya, melebihi kecintaan terhadap anaknya, melebihi kecintaan terhadap segenap manusia, baru sempurna. Nah, pertanyaannya sekarang, apa ada mahabbah yang seperti ini? Kecintaan yang luar biasa kepada Rasul SAW, lebih cinta kepada Nabi dibandingkan orang tuanya, dibandingkan anaknya, dibandingkan kecintaan terhadap segenap manusia. Apa mungkin ada seperti ini? Ada, hadirin. Jangankan dahulu pada zaman sahabat, baru-baru ini saja bahkan pengarang Maulid Simtud Duror Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habish, beliau ada gosidahnya. Apa jawab gosidah beliau? Dalam untayan gosidah beliau mengatakan apa? Fi jannatin ma syaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khiyama. Kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habish, aku ingin masuk ke surga bukan karena keindahan surga yang ada di dalamnya. Aku ingin masuk ke surga bukan karena bidadarinya. Aku ingin masuk ke surga bukan karena istana-istana megah yang ada di dalamnya. Illa likaunil hibbi fiha khayyam. Tapi aku ingin masuk ke surga karena di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli Muhammad. Ini mahabbah shadiqah. Bahkan Imam Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, lamma su'ila, pernah suatu saat beliau Al-Imam Ali bin Abi Thalib, beliau ditanya oleh tabi'in, ya Imam Ali, wahai Sayyidina Ali, kaifa kana hubbuka li Rasulillah? Wahai Sayyidina Ali, bagaimana mahabbahmu terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam? Apa jawaban Sayyidina Ali? Kana Rasulullah ahabba ilaina min auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa amwalina wa min anfusina. Sungguh Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi kami para sahabat lebih kami cintai dibanding kecintaan kami terhadap anak-anak kami.
Kami lebih cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaan kami terhadap anak turunan kami. Kami lebih cinta kepada Rasulullah dibanding kecintaan kami terhadap harta-harta. Kami lebih cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam bahkan dari diri kami sendiri. Wa min anfusina, dari diri kami sendiri. Artinya apa? Rela mati demi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini para sahabat cintanya kepada Rasulullah luar biasa. Bahkan dalam suatu riwayat, kalau tidak salah Abu Talha ini pernah suatu saat ketika dalam peperangan Nabi Muhammad SAW diintai oleh musuh. Rasulullah ingin dibunuh ketika itu. Banyak orang-orang yang ingin memanah Rasul sallallahu alaihi wasallam, ingin menombak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha dengan kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengelilingi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mengelilingi Rasulullah dengan harapan apa? Tombak tersebut tidak menyentuh tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika tombak dilempar, panah dilempar, tombak tersebut, panah tersebut tidak menyentuh tubuh Abu Talha. Tidak menyentuh tubuh Nabi Muhammad, tapi menyentuh tubuh Abu Talha. Seusai peperangan, hadirin, selesai peperangan, dihitung bekas tombak, bekas panah yang ada di tubuh Abu Talha ada berapa? Ada 70 tusukan. Meninggal beliau. Rela mati demi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah mahabbah yang luar biasa. Makanya kita perlu terus memacu diri kita mahabbah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada Rasulullah dengan memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan yang mulia ini insyaallah kita tidak keluar dari majlis ini melainkan semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barokah dari majlis yang mulia ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala zuriyah yang soleh-solehah. Mudah-mudahan barokah majlis yang mulia ini, berkat majlis yang mulia ini orang tua kita yang telah meninggal dunia, mudah-mudahan barokah dari majlis yang mulia ini Allah ampuni semua dosa-dosanya. Mudah-mudahan barokah dari majlis yang mulia ini kuburan-kuburan mereka diterangi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala raudhah min riyadil jannah, taman dari taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barokah dari majlis yang mulia ini orang tua kita yang Sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah tadi penyampaian tausiah yang disampaikan oleh Al Habib Alwi bin Abdul Qadir Al Faqih. Beliau dari aslinya Sumenep, Banyuwangi. Nggih, tapi insyaallah domisili di Samarinda lah, di perumahan Pak Bima Samarinda seberang. Insyaallah. Alhamdulillah. Ini nanti kita bisa sowan, bisa silaturahim ke tempat beliau. Ya, insyaallah. Demikian kajian kita pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya untuk kita semua, dan kita senantiasa mendapatkan perlindungan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sekedar informasi bahwa donasi kita terkumpul pada minggu kemarin untuk warga Banjarmasin, yaitu senilai Rp884.000. Alhamdulillah sudah disampaikan kepada yang mengirim ke Banjarmasin. Kami mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada seluruh jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim atas sumbangannya untuk Kalimantan Selatan.